Jadi mereka basuh kakinya, kemudian menggunakan air kembang, kemudian diminum nih ya. Mereka basuh muka, dicium kakinya guys. Entahlah ini ajaran dari mana, tuntunan siapa yang ia pakai. Astagfirullah. Di muka dorang, and then dorang minum. Bukankah benda tu kita nampak sudah kotor? Betul tak? Menjijikkan. Itu sebablah kenapa benda ini telah melanggar syariat agama. Sebab kalau betullah kita nak dapatkan keberkatan, kita buatlah kenduri. Macam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya kawan-kawanku semuanya? Mudah-mudahan kalian semua senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Dilapangkan rezekinya, dimudahkan segala urusan dan dijauhkan daripada kesulitan. Amin amin ya rabbal alamin. Baik teman-teman semuanya, jadi saya mendapatkan sebuah kiriman video yang mana video ini sangat menyedihkan sekali bagi kita sebagai orang Islam. Nah, sekarang kita ini kan berada dalam suasana di mana orang-orang baru pulang melaksanakan ibadah haji. Nah, biasanya kami di perkampungan kami ini kalau ada orang yang baru pulang melaksanakan ibadah haji, kami datang kepada mereka untuk bertamu, ingin mendengar bagaimana pengalaman selama melaksanakan ibadah haji. Dan kami juga meminta doa kepada mereka supaya kami yang belum menunaikan ibadah haji ini mendapatkan kesempatan yang sama seperti mereka bisa menunaikan ibadah haji. Nah, namun di video kali ini ada cara yang sangat pelik ya. Jadi ada orang yang ingin meminta barokah daripada orang-orang yang telah melaksanakan ibadah haji ini dengan cara meminum air basuhan kaki orang yang telah menunaikan ibadah haji. Nah, ini sangat miris sekali ya bagi kita. Oke, seperti apa videonya? Jom langsung kita tengok saja. Jadi mereka basuh kakinya, kemudian menggunakan air kembang, kemudian diminum nih ya. Mereka basuh muka, dicium kakinya guys. Entahlah ini ajaran dari mana, tuntunan siapa yang ia pakai. Astagfirullah. orang kampung pakat minum air basuhan kaki jemaah haji, nak ambil berkat balik dari tanah suci. Subhanallah. Dikatakan kononnya perbuatan mereka itu adalah adat biasa yang dilakukan oleh mereka selepas pulang daripada mengerjakan haji di tanah suci sebagai satu keberkatan. Di sini kita boleh lihatlah, sebenarnya adat-adat seperti ini sudah melanggar syariat Islam. Kenapa? Kerana kita tengok sendiri, orang yang baru balik daripada haji itu, orang rendamkan kaki mereka di dalam mangkuk tu, and then orang yang belum pergi haji ni pula pergi ambil keberkatan dengan cara membasuhkan muka sambil ada kaki orang yang baru balik haji tu basuh muka tu di muka orang, and then dorang minum. Bukankah benda tu kita nampak sudah kotor? Betul tak? Menjijikkan. Itu sebablah kenapa benda ini telah melanggar syariat agama. Sebab kalau betullah kita nak dapatkan keberkatan, kita buatlah kenduri. Baca Yasin kah atau apakah, doakankah orang yang belum pergi haji ni, moga-moga dapatlah pergi haji the next time. Begitu. Amin. Bukannya dengan cara adat yang pelik-pelik yang macam ni, rendam kaki, lepas tu basuh di muka, lepas tu minum dengan harapan mereka dapat keberkatan. Allahu Akbar. Islam tak ajar benda tu. Jadi guys, ingat janganlah buat adat-adat yang pelik-pelik. Adat ni kita boleh terima asalkan benda tu tidak melanggar syariat agama. Okey? Jangan bak kata peribahasa seperti lembu dicucuk hidung. Jangan jadi macam tu. Okey? Nasihat, jangan marah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, video ini juga mendapatkan tanggapan dan respon daripada netizen yang ada di Indonesia juga ya. Sebab video ini sangat miris sekali, dan kita sebagai orang Islam yang ada di Indonesia ini sangat malu melihat hal-hal yang demikian. Entah ajaran-ajaran semacam ini mereka dapat dari mana, yang jelas ini tidak ada tuntunan daripada syariat Islam. Oke, kita tengok videonya bagaimana respon daripada Innalillah, astagfirullahaladzim. Ini asli teman-teman, saya malu banget. Malu banget ya. Ini yang lain mana semua? Ulama-ulama, menteri agama, tokoh-tokoh ulama, ngalap cuci kaki berkah haji. Kenapa? Mana semuanya? Kenapa uskut? Kenapa diam? Ya, ini video sampai viral di Malaysia. Teman saya yang ada di Malaysia cerita sama saya, kenapa ini bisa terjadi, apalagi ceritanya di Banjar. Saya orang Banjar, bro.
Ya, di mana Indonesia nggak dicap Konoha bagi orang-orang Malaysia, sedangkan mereka makin mengembangkan syiar dan nilai-nilai agama. Kita apa? Ya, muncul Panji Gumilang, muncul pula lagi Gufron, muncul Halore, muncul lagi Haji Torik, gitu loh. Muncul lagi orang yang haji sampai minum air, ya sampai diminum air cuci kakinya, ya alasannya ngalap berkah dan sebagainya. Ya Allah ya Rabb, cukuplah kamu tundukkan diri kamu hanya kepada Allah. Betul. Malam sedekah ke anak yatim, berkah hidupmu, berkah. Berangkat haji kalau kau mampu, berangkat umroh kalau kau mampu. Jangan kau cuma mampunya beli NMAX, ya, mobil kredit kau berani, umroh haji pun kau takut. Padahal seakan-akan orang yang melakukan riba itu melakukan zina dengan orang tuanya, seakan-akan menghancurkan Ka'bah dan sebagainya. Astagfirullah, na'udzubillah ya Allah. Teman, ya nggak gini caranya. Jadi itu tadi tuh bukanlah sesuatu yang diajarkan di dalam Islam. Kalau kamu nggak berkat silakan bikin tasyakuran, doa bersama dan sebagainya. Itu air kotor di mana sucinya. Tolonglah jangan kamu kotori agama. Haji boleh tapi jangan merasa dirimu lebih baik daripada orang lain. Betul nih, betul. Ribu-ribu tahun sujudnya di hadapan Allah sampai dia disebut Azazil, dia kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Tapi karena merasa dirinya lebih suci daripada Nabi Adam, maka Allah campakkan dia ke dalam neraka. Na'udzubillah. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala tidak akan pernah mengampuni orang yang berbuat dosa syirik. Wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Dan Allah akan mengampuni apapun dosanya kecuali dosa syirik. Jadi betul apa yang dicakap orang ini, kalau kita nak ingin mengambil barokah bukan dengan cara meminum air basuhan kaki ya, tetapi dengan cara memberi makan orang-orang yatim, dengan cara tasyakura, dengan cara kenduri. Itulah kalau kita nak mengambil barokah. Jadi ajaran-ajaran semacam ini bertentangan sekali dengan syariat Islam. Nah, video ini viral guys, jadi sampai ke Malaysia. Nah, coba sekarang kita lihat bagaimana komentar dan tanggapan daripada orang Malaysia ya. Berkaitan dengan air basuhan kaki jemaah haji bau berkat. Betul ke? Ini merupakan antara cerita viral pada minggu ini, di mana seperti yang korang tahu sebulan sebelum ni bukan viral, maksudnya kita seperti yang semua sedia maklum, merupakan musim orang baru balik daripada jemaah haji baru balik daripada Mekah. Betul. Yang mana kalau kita lihat, kalau sebelum orang nak pergi bertolak untuk menunaikan haji ni, kita selalu buat doa selamat untuk mendoakan perjalanan mereka pergi dan balik tu dipermudahkan lah kan. Selalunya kalau orang balik daripada Mekah lepas jemaah haji ni selepas jadi jemaah haji ni, orang akan juga buat majlis kesyukuran sebab atas pulangan diorang ni sendiri. Dan cerita ni antara yang pelik sikit sebab dia jadi di sebuah kampung yang dipercayai di Banjarmasin, Indonesia, yang mana Banjarmasin guys, Kalimantan. Jemaah haji pulang ni dia minum air kaki basuhan jemaah haji yang pulang ke tanah air ni. Cuba korang share sedikit apa pendapat korang. Tak habis fikir lah berkaitan dengan cerita ini. Sebab saya ada sempat juga tengok dia punya gambar kan sebenarnya. Yang jemaah haji ni dia pulang ke tanah air mereka dengan mencelup kaki mereka tu dalam satu besan ataupun bagi dengan dipenuhi air, dengan ada air bunga-bunga kata kan. Dan adanya penduduk kampung tu akan ambil air tu, basuh muka dia dan minum air basahan kaki tu, sebab orang katanya nak dapat berkat lah, sebab diorang ni baru balik daripada Mekah dan baru lepas buat haji semua tu. Cuba korang rasa. Syaza. Cuba korang rasa. Sorry. Cuba korang suarakan pendapat korang kan. Syaza kata agaknya rasa aku tak mau rasakan air tu. Kaki lah kot. Sebab orang kata selalu kau nak try saiz apa? Mai aku bagi saiz apa? Ni aku bagi aku punya air kaki kat engkau kan. Rin. Bukan saya, sebab saya nak menceritakan cerita ni kan. Rin kata geli je, betul geli. Ana Farina kata kaki perisa daki. Oh my god. Kalau siapa yang basuh kaki tu, ada daki lagi ke? Ikuan Mas kata Konoha is weird lah. Tak ada komentar dia. Okey, ini sebab rata-rata sebab video ni sebenarnya viral dekat TikTok.
dan menunjukkan sebab sebelum ni kita kalau anda pernah nampak ataupun korang pernah nampak lah dekat platform social media lain, ada juga video menunjukkan jemaah haji daripada Indonesia ni dia pulang dekat airport tu, diorang dah pakai gaun lah, macam pakaian pengantin sebab baru balik daripada jemaah haji tu kan, baru balik daripada Mekah lepas buat haji tu, sebab nak menampakkan ataupun meraihkan kepulangan mereka pulang ke tanah air. Dan ini antara beritanya ataupun cerita yang unik sikit lah, sebab kalau yang nampak pakai gaun pakai gaun dengan pakai baju bling-bling tu, kita rasa tak dia menarik, tapi dia tak orang kata terkejut lah. Yang terkejutnya bila kita nampak dia balik minum basah air air basah kaki tu lah, lepas tu basuh muka. Dan jap saya baca tanya tu dia juga harap cium kat Malaysia kaki tak adalah macam ni. Tak ada rasanya sebab saya tak jumpa lagi. Syazah kata ada sugar bawah kaki dia. Sebab orang selalu cakap sugar kau bawah telapak kaki ibu. Tapi, betul. Tapi tak macam itulah caranya untuk dapatkan surga tersebut ya. Malik hari tu nampak video nak dapat haji mabrur. Diorang lalu celah kangkang. OMG. Oh, celah kangkang macam-macam. Ikuan mas ke ini adat sebenarnya? Katanya diorang kata ini antara adat yang diorang selalu buat lah dekat negara tu. Tapi pemilik video asal ni juga tampil menyatakan dia mengingatkan lah yang netizen yang komen ni, yang komen ni untuk menghormati dan tidak kecam mereka sebab ada adatnya dia sendiri. Dan ikuan mas ke ni adat sebenarnya? Okey, ni tadi saya baca link yang pelik-pelik je. Itulah sebab yang pelik ni lah selalu dapat jumlah tontonan yang tinggi kan, yang viral yang pelik ni. Sebab bila dah viral ni kita baru tahu adat orang ni lain daripada kita sebenarnya, dan ini merupakan satu yang perkara yang luar kebiasaan daripada kita rakyat Malaysia ni lah kan. Sebab kalau balik kalau jemaah haji yang balik daripada Mekah tu selalu kita buat majlis kesyukuran, betul yang buat kepulangan mereka dan sebagainya. Dan ini minum air kaki basah dengan basuh muka, saya takut makin berjerawat pula kan. Tapi itulah adat masing-masing, dan kita perlulah janganlah jadi keyboard warrior bila benda ni viral dan berlaku. Sekejap, Rain Shinoda yang pelik setiap tawaf makanan tu. Nurul Malik yang saya tahu putu orang tua-tua kalau mata pedih kena bawang, basuh kaki bukan basuh mata. Memang menjadi ni sahih. Ya ke? Serius? Sebab ada, saya pernah dengar kalau potong bawang ni dia kena letak bawang tu kat ujung-ujung, yang bawang kita tak potong tu. Lepas tu kalau kita potong, kita tengok bawah tu so that mata kita tak berair. Itu saya pernah dengar lah. Ikuan Mas kata Indo people where are you, jawab please. Harapnya viral ke sana lah untuk diorang menjelaskan perkara ini dengan selanjutnya. Oke, itulah tanggapan dan komentar daripada orang-orang Indonesia dan Malaysia yang telah melihat video ini. Jadi video ini tidak hanya viral di Indonesia, melainkan juga viral di Malaysia. Nah, betul ya tadi cakap orang-orang tadi bahwa kalau kita nak mengambil barokah ini bukan dengan cara yaitu meminum air basuhan kaki. Sebab ini tidak ada dalam syariat Islam, ini tidak dianjurkan dan tidak ada dalil yang menyatakan bahwa kalau ada orang yang telah melaksanakan ibadah haji, kemudian kaki mereka dia basuh, kemudian diminum, ini tidak ada ajarannya sama sekali. Tetapi kalau kita sakit, kemudian kita minum air yang telah ditiupkan doa dekat air situ, ini ada anjurannya. Sebab Rasulullah SAW pernah ketika sakit, beliau ini meniupkan bacaan surat Al-Ikhlas dan Muawwidhatain seperti surat Al-Falaq, An-Nas pada tangan beliau sebanyak 3 kali. Lalu mengusapkan kedua tangannya pada bagian tubuh yang mampu diusap sebelum tidur. Dimulai dari kepala, wajah, lalu ke dada. Sebagaimana hal ini juga dikabarkan oleh Aisyah radhiyallahu an dalam hadis yang sahih. Nah, selain itu teman-teman juga pernah malaikat Jibril ini pernah meru'yah Nabi Muhammad SAW ketika beliau ini sakit dengan menggunakan air yang telah dibacakan doa dalam situ. Tetapi berkenaan dengan air bekas basuhan kaki ini tidak ada syariatnya, tidak ada anjurannya. Jelas hal ini bertentangan daripada ajaran syariat Islam. Kami khawatir perbuatan semacam ini, perbuatan hal-hal pelik semacam ini mendekati kepada kesyirikan. Na'udzubillahi min dzalik. Ya, mudah-mudahan kita semua segera sadar dan senantiasa diberi hidayah oleh Allah
terus menjaga perbuatan-perbuatan yang tidak dibenarkan di dalam ajaran Islam. Oke, mungkin cukup sampai di sini. Mudah-mudahan bermanfaat. Hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.